Nyowe omu nteekateeka eyangye nk'omuntu, ekimwe ekintu kigyendereirwe. It is a We collective. are setting a generation ei bakwenda kuteekateeka ngu generation egi eshemereire kumanya ngu hariho professions ezitaine mugasho and banda kutandikira aha bashomesa. Nomanya abashomesa in most cases nibo nka eye openers ba every each and every profession. Omu parliament ningira physically twaza ku analyzinga nobaasa kureeba aborwari munonga ningira nabashomire arts. However tikugira ngu government can operate arts zitariho. Practically ekyo tikikabaho. Twine speaker n'owa arts, twine deputy speaker n'owa arts, twine leader of opposition n'owa arts, twine chief justice n'owa arts, twine prime minister n'owa arts. Purely government yoona can arts kandi ka wagira ngu tiziine mugasho then it means naiwe government toine mugasho? Impliedly, would that surely make sense? But tu, itwe ebyo titwenze kubizamu. Turiyo nitubuuza, hoona katugumisiriize since 2018, emyaka mushanju down the road, economy ka turiyo nitugireeba, hoona n'obu zaagiiremu, sente ezi mwatairemu nazo zibuze amaisho? Reero zaabuza amaisho, Tuhuname. Of course the unfairness, the injustice inflicted upon the teachers tugibeyaringire for all 7 years. So briefly,